No sé cómo empezar esta historia sin que me tiemble la voz. A veces pienso que todo comenzó con una simple frase, dicha sin gritos, pero con una frialdad que me atravesó como un cuchillo. Esa habitación ahora es nuestra. Tú dormirás en el garaje. Y él, mi hijo, guardó silencio. El silencio puede matar más que las palabras, porque en ese momento entendí que ya no tenía un lugar, ni en la casa, ni en su corazón. Hasta ese día yo creía tener una vida sencilla pero digna. Vivía con ellos desde hacía un año, desde que mi salud empezó a fallar después de la muerte de mi esposo. Habíamos compartido todo, risas, almuerzos, el cuidado de mi nieto. Yo pensaba que ayudaba, que sumaba, cocinaba sus comidas favoritas, cuidaba el jardín y cada noche rezaba por ellos. Nunca imaginé que un día me sentiría una extraña en medio de mi propia familia. Las señales estaban ahí, solo que yo no quería verlas. Mi nuera empezó a cerrar la puerta del dormitorio con llave. Mi nieto, que antes corría a mis brazos, comenzó a esquivarme y mi hijo cada día hablaba menos. Una noche, mientras guardaba los platos, escuché sus voces desde el pasillo. Ella decía: tu madre me incomoda, no me siento libre en mi casa. Y él respondió con lo peor que puede decir un hijo: nada, solo silencio. Desde entonces supe que algo se rompía en mí. Los días se volvieron lentos. Yo seguía sonriendo, fingiendo que todo estaba bien, pero por dentro me marchitaba. Hasta que aquella mañana, mientras doblaba la ropa, ella entró con su sonrisa de hielo. Decidimos cambiar las habitaciones, dijo sin mirarme. La de arriba será para nosotros. Tú dormirás en el garaje. Creí que era una broma. La miré, esperando ver en sus ojos una señal de empatía, de humanidad. Nada. Y cuando giré para buscar apoyo en mi hijo, él estaba ahí, de pie, mirando al suelo, callado. Ese silencio me mató. No porque no hablara, sino porque eligió no defenderme. Recogí mis cosas despacio. Cada fotografía, cada recuerdo. Metí en una caja lo poco que me quedaba de dignidad. Ella me miraba desde la puerta, impaciente, y él ni siquiera se acercó a ayudarme. Cuando bajé las escaleras con mi bolso viejo, sentí que cada paso era una despedida. La casa, que una vez fue mi refugio, se había vuelto una cárcel. El garaje era oscuro, frío y olía a humedad. Pusieron una cama vieja y una bombilla débil. No dije nada, solo me senté. El corazón me latía tan fuerte que pensé que se iba a romper. Esa noche no dormí. Me quedé despierta mirando el techo bajo, escuchando los pasos de ellos arriba. Cada risa era una cuchillada, cada silencio una sentencia. Al amanecer, preparé el desayuno como siempre, no por obligación, sino porque aún no sabía vivir sin cuidar. Serví el café, los huevos, el pan. Ellos comieron sin mirarme. Mi nieto pidió más leche. Y mi hijo, sin levantar la vista, dijo: gracias, mamá. Esa palabra, tan pequeña, tan vacía, me dolió más que todo lo anterior, porque ya no sonaba como antes, sonaba como una despedida. Esa tarde, mientras lavaba mi ropa a mano, una vecina se acercó. Doña Rosa, ¿está bien?, me preguntó. Yo sonreí, como hacen las mujeres que no quieren dar pena. Sí, hija, solo estoy cansada. Pero no estaba cansada, estaba agotada del alma. Esa noche, antes de dormir, me prometí algo. Si la vida me había dado la espalda, yo aprendería a caminar sola. Aunque doliera, aunque no supiera a dónde ir. No sabía que esa promesa cambiaría mi destino, porque al amanecer, cuando decidí irme, el destino ya me esperaba. Y lo que ocurrió después, nadie en esa casa lo olvidaría jamás. Me levanté antes que el sol, doblé 2 mudas de ropa, una manta, el retrato ajado de mi boda. Guardé todo en una bolsa de tela que todavía olía a lavanda. Me miré las manos. Temblaban, pero no de miedo. Temblaban de decisión. Deslicé la puerta del garaje con cuidado. El aire de la mañana estaba frío y limpio. Respiré hondo. La calle parecía otra, como si el mundo se hubiera acordado de mí. Caminé sin rumbo. La ciudad despertaba despacio. Un perro ladró a lo lejos. Una panadería abrió sus puertas y un olor a pan recién hecho me dio un abrazo que no pedí. Seguí caminando. Cada paso era una promesa muda. No sabía a dónde ir, pero sí sabía de dónde venía. De una casa que ya no me nombraba. De un hijo que eligió callar. De una cama que olía a humedad y abandono. Me senté en el bordillo de la acera. Puse la bolsa junto a mis pies y apoyé la espalda contra una pared tibia que guardaba los restos de la noche. No lloré. El llanto se me había secado. El reloj de la iglesia dio las 8. Fue entonces cuando lo escuché. Un ronroneo grave, elegante, distinto. No era un coche cualquiera. Giré la cara y lo vi doblar la esquina, negro, brillante, como si arrastrara un trozo de sombra. El motor se acercó despacio, sin prisa, sin estridencias. Se detuvo frente a mí. El silencio de la calle se hizo más hondo. Escuché el latido en mis sienes. La puerta trasera se abrió con un clic suave. No me moví. Me quedé quieta, con las manos cerradas sobre la bolsa. Unos zapatos bien lustrados tocaron el suelo. Luego un paso y otro. Sentí una sombra cubrirme. No alcé la vista. No todavía. No quería que la esperanza me jugara la última mala pasada. Una voz me nombró. Mi nombre, entero, como nadie lo decía desde hacía años. Rosa. La voz tenía memoria. Tenía historia. Tenía cariño sin exhibición. Levanté la mirada. No dije nada. Solo respiré. La sangre me volvió a las mejillas como si hubiera estado lejos y de pronto regresara a casa. Él me sostuvo la mirada. No preguntó por qué estaba en la calle a esa hora con una bolsa de tela entre los pies. Lo sabía. A veces la vida se entiende sin explicaciones. Extendió la mano. Yo miré sus dedos. Eran manos que conocían el trabajo y
y la ternura. La tomé. Subimos al coche sin palabras. El cuero estaba tibio. Un perfume discreto llenaba el espacio, como una música que solo quería acompañar. Cerré la puerta. El mundo quedó del otro lado. El coche avanzó. Las casas de mi barrio pasaban por la ventanilla como fotos viejas. Reconocí la verja de mi vecina, la esquina donde mi hijo aprendió a andar en bicicleta, el árbol bajo el que un día esperé a mi esposo bajo la lluvia. Todo eso quedó atrás, pequeño, lejano, terminado. No me preguntó nada. Solo condujo con calma, como si supiera que el silencio también cura. Mis manos dejaron de temblar. La bolsa descansaba en mi regazo como un pájaro que ha dejado de luchar. Cruzamos la avenida principal y tomamos una carretera bordeada de jacarandás. Las flores violetas alfombraban el asfalto y el sol se abría paso entre las ramas. Sentí que respiraba por primera vez en meses. El coche se detuvo frente a una cafetería pequeña, de vitrinas antiguas y letras doradas. Entramos. El propietario lo saludó por su nombre. A mí me ofreció una mesa cerca de la ventana. Taza grande, café fuerte, pan caliente con mantequilla. Comí despacio, con una gratitud que me llenó los ojos sin convertirlos en lágrimas. Él me observaba sin apuro. Cuando terminé, habló. Su voz era baja y firme. Te vi salir del garaje. Asentí. No supe qué decir. A veces la vergüenza no es tuya y aún así se cuelga de tus hombros. No te merecen, dijo. La frase cayó en la mesa como una verdad demasiado simple para haber tardado tanto en llegar. Yo bajé la mirada. Me ardían las mejillas. Pagó la cuenta. Me abrió la puerta. Volvimos al coche. El teléfono vibró en mi bolso. No quería mirarlo. El nombre de mi hijo pesaba como una piedra que no puedo tirar ni cargar sin dolor. Vibró otra vez. Lo dejé sonar. Tomamos otra carretera. El paisaje se abrió. Casas bajas, gallineros, árboles altos. El cielo parecía más grande. El aire más limpio. El coche se detuvo ante un portón de hierro. Se abrió con un gesto de la mano del hombre que custodiaba la entrada. El camino interno estaba bordeado de naranjos. El perfume dulce me trajo recuerdos de infancia que creía perdidos. La casa apareció al fondo, luminosa, con paredes claras y tejas rojas. No tenía ostentación, tenía alma. Me bajé despacio. El suelo crujió bajo mis zapatos. Un perro viejo se acercó moviendo la cola. Le acaricié la cabeza, me lamió la mano y suspiró. Me reí por primera vez en mucho tiempo. Él llevó mi bolsa adentro. Yo seguí sus pasos. El recibidor estaba lleno de luz. Un jarrón con flores simples, un cuadro con un campo de trigo, una mesa de madera con marcas de tiempo y de vida. Me ofreció agua. Asentí. Bebí un sorbo. La frescura me bajó por la garganta como si me limpiara por dentro. Dejó la bolsa sobre una silla y señaló una puerta. Allí, dijo. Abrí. Una habitación ordenada, una cama con sábanas blancas, una ventana que daba al jardín. Entré. Pasé la mano por la colcha. Olía a sol. Di un paso atrás. Tuve miedo. No de él, de mí. De creer que, por fin, algo bueno era para siempre. Regresé al pasillo. Lo encontré esperándome con una tibieza que no invadía. Aquí estarás bien, dijo. No respondió a mis dudas porque no se las di, y aún así las calmó. El teléfono volvió a vibrar. Esta vez lo saqué. 7 llamadas perdidas. Una foto de mi nieto en la pantalla de bloqueo. Me ardieron los ojos. No lloré. No otra vez. Escribí un mensaje corto. Estoy bien. No preguntes dónde. Me cuidarán. Cuídate. Guardé el teléfono. No esperé respuesta. Él me ofreció salir al jardín. Acepté. El aire sabía a pasto recién cortado. Sobre una mesa de hierro había 2 tazas de porcelana. Té con limón. El vapor subía lento, como un rezo. Me senté. Él se sentó frente a mí. Nos quedamos en silencio. Yo miraba las nubes. Él me miraba a mí, como se mira a quien regresa de una guerra que nadie vio. No pregunté por qué me buscó. No le conté por qué me fui. Ya lo sabíamos. Hay heridas que se reconocen de lejos. El portón sonó a lo lejos. Un coche frenó al otro lado del seto. Voces. Mi nombre en una de ellas. Mi piel se erizó. Él me miró. No se levantó. No se apuró. Su calma me sostuvo. La puerta principal se abrió sin golpear. Pasos firmes en el recibidor. Un silencio denso que olía a urgencia. Mi hijo apareció en el marco del jardín. Traía los ojos desordenados y la boca apretada. Me encontró sentada. Un perro viejo a mis pies. Una taza de té entre las manos. Un hombre a mi lado que no bajó la vista. Mi hijo respiró hondo. Mamá, dijo. Solo esa palabra. En su boca sonó a infancia, a fiebre de madrugada, a promesa rota. Yo no me levanté. No corrí hacia él. No imploré explicaciones. No exhibí mi herida. Lo miré entera, con esa entereza nueva que nace cuando ya no esperas nada. Él dio un paso. El otro. Se detuvo frente a mí. Me estudió la cara como si buscara a la madre que dejó en un garaje. Yo no estaba ahí. Yo estaba aquí. El hombre junto a mí se incorporó con suavidad. No se impuso. No se escondió. Su sola presencia dijo lo necesario. Ella no está sola. Mi hijo tragó saliva. Abrió la boca. La cerró. Hizo cuentas que no le salieron. Contuvo un llanto que le humedeció los ojos. Yo hablé primero. Llegaste. Solo eso. Una puerta entreabierta que no prometía casa, pero tampoco guerra. Él asintió. Mamá, susurró. Perdón. La palabra quedó suspendida, temblando. El jardín contuvo el aliento. El perro levantó la cabeza. El sol se movió 1 centímetro sobre la mesa. No respondí. A veces el perdón no se da en voz alta. A veces el perdón es el gesto de no levantarse para volver atrás. El hombre a mi lado dejó su taza. Voy a preparar más té, dijo. Supe que nos dejaba a solas sin abandonarme. Mi hijo se sentó
sentó en la silla de enfrente. No supo dónde poner las manos. Yo apoyé las mías sobre la mesa, abiertas, tranquilas. Él hizo lo mismo. Nuestras manos no se tocaron. No hacía falta. Respiramos juntos. 1 minuto, 2, 3. Nos miramos sin huir. El viento movió las hojas. Una flor blanca cayó despacio y aterrizó entre nosotros. Parecía un acuerdo. Entonces, sin subir la voz, dije lo que llevaba meses madurando. No vuelvo. La frase no tuvo filo, tuvo peso. Mi hijo cerró los ojos. Asintió despacio. No peleó, no negoció. Entendió. En la puerta de la casa, la sombra del hombre que me trajo de vuelta a mí misma se recortó contra la luz. Traía una bandeja con pan tibio y un frasco de mermelada de naranja. Dejó todo sobre la mesa y se retiró un paso. Su cuidado no gritaba, acariciaba. Mi hijo miró el pan, miró el té, miró mis manos. Luego dijo algo que no esperaba. ¿Puedo venir a verte? No fue una pregunta, fue un deseo tímido. Fue un arrepentimiento que aprendió a pedir permiso. Yo asentí. Aquí hay lugar para la visita, no para el desprecio. El sol llegó al borde de la mesa y encendió mi taza. Tomé un sorbo. El limón me limpió la garganta. Por dentro, una puerta antigua se abrió sin hacer ruido. Mi hijo se levantó. Me miró como si por fin me viera. Gracias, dijo. No preguntó por qué. Yo sí lo supe. Lo acompañé hasta el portón. No lo abracé. No porque no lo quisiera, porque por fin me quería a mí. El coche se alejó. El polvo quedó flotando en el aire como un telón que baja. Volví al jardín. Él me esperaba con una sonrisa quieta. ¿Todo bien?, preguntó sin palabras. Todo bien, respondí sin voz. Nos sentamos otra vez. Comimos pan tibio con mermelada. El perro se echó a mis pies. El mundo, por fin, tuvo mi tamaño. Cerré los ojos un instante. Recordé la frase que me expulsó de una casa. Esa habitación ahora es nuestra. Tú dormirás en el garaje. La repetí por dentro. Ya no dolía. Era solo una puerta que se cerró para que otra se abriera. El motor del coche de mi hijo se perdió en la distancia. El motor del coche que me trajo a este lugar seguía guardado, silencioso, listo si hacía falta. Yo no necesitaba ir a ninguna parte. Ya había llegado. Respiré. El aire nuevo me llenó el pecho. La tarde se inclinó hacia el oro. El día entero me pertenecía. Y fue entonces cuando lo entendí del todo. No había sido rescatada de una casa. Había sido rescatada de mi costumbre, de quedarme donde no me querían. Me puse de pie. Entré a la habitación de sábanas blancas. Dejé la bolsa de tela en el armario. Puse el retrato en la mesita. Abrí la ventana. La luz entró como una certeza. Mañana comenzaría lo que viene. Y yo estaba lista. El sol se hundía despacio detrás de los naranjos cuando me animé a preguntar: ¿Quién te avisó que yo...? No terminé la frase. Él me interrumpió con una sonrisa leve. No me avisaron. ¿Te vi? Fruncí el ceño. ¿Me viste? Asintió. Pasaba por esa calle desde hace días. A veces coincidíamos sin que tú lo notaras. Algo me decía que no estabas bien. Hoy, cuando te vi con esa bolsa, supe que era el momento de parar. No supe qué decir. Lo miré en silencio. Había en su rostro algo que me resultaba familiar, como si los años no hubieran borrado una conexión antigua. Soy Esteban, dijo al fin, el hermano mayor de Arturo. Mi corazón se encogió. Arturo, mi esposo, el hombre que amé, que perdí demasiado pronto, que me enseñó a reír con los ojos, su hermano, el mismo que había desaparecido después del funeral, incapaz de mirarme sin recordar la muerte. Sentí un escalofrío. El aire se llenó de recuerdos, cenas familiares, risas, promesas de siempre seremos una familia. Todo eso se había desvanecido hasta ahora. Creí que vivías en otro país, murmuré. Viví, sí, dijo él, pero nunca dejé de volver. Tenía negocios por aquí. A veces pasaba por tu barrio. Nunca quise molestar. Hasta hoy. Me quedé callada. Las palabras se me atoraban en la garganta. Él no esperaba respuestas. Solo me observaba con una paciencia que dolía y curaba a la vez. Rosa, continuó, tu esposo me pidió, poco antes de morir, que cuidara de ti si algún día lo necesitabas. Yo me alejé por cobardía. No soportaba verlo morir, ni verte quedarte sola. Pero las deudas del alma siempre vuelven. Sus palabras me atravesaron. Había en ellas una mezcla de culpa y ternura que me dejó sin aire. Quise decirle que no debía nada, que mi vida ya era pasado, pero no pude. Solo lo miré con los ojos llenos de esa gratitud muda que no necesita frases. Nos quedamos en silencio unos minutos. El perro se acomodó a mis pies. Una brisa tibia movió las cortinas. Todo era simple, limpio, sin ruido. No quiero que sientas que te debo nada, dije al fin. No me debes nada, respondió él. Solo prométeme que descansarás, que te cuidarás, que dejarás de pensar que no mereces un lugar. Esa frase se quedó suspendida en el aire. Dejar de pensar que no mereces un lugar. La repetí por dentro, despacio, como quien saborea algo que no conocía. Tal vez nunca nadie me lo había dicho de verdad. Él me ofreció caminar por el jardín. Acepté. El suelo estaba cubierto de flores secas y el olor a azahar se mezclaba con la tierra húmeda. Cada paso era un pequeño regreso a la vida. Aquí puedo quedarme unos días, le dije, sin saber por qué buscaba permiso. Aquí puedes quedarte el tiempo que necesites, respondió. Su tono era tan sereno que me desarmó. No era una invitación, era un refugio. Nos sentamos en un banco bajo un limonero. El cielo ya era de un azul profundo. Las primeras estrellas asomaban. ¿Y si él me busca?, pregunté, refiriéndome a mi hijo. Que te encuentre donde por fin eres libre, dijo. Me quedé quieta. Nunca nadie había definido mi dolor con tanta claridad. En la casa, las luces se encendieron una a una. El perro se durmió a
mis pies. El silencio dejó de ser enemigo. Por primera vez en mucho tiempo, sentí que no necesitaba explicarme. Esa noche dormí. Dormí de verdad, sin culpa, sin miedo. El aire era tibio, la cama olía a limpio y a promesa. Cuando desperté, el sol entraba por la ventana. Sobre la mesita, un ramo de flores blancas y una nota escrita con letra firme. El garaje fue su error. Aquí siempre tendrás una habitación. Lloré, pero fueron lágrimas distintas, de alivio, de comienzo. En la puerta, escuché el sonido del motor otra vez. No el del coche de la noche anterior. Otro, un motor más viejo, más nervioso, un coche detenido frente a la verja y en el asiento del conductor, mi hijo. El corazón me dio un salto. La historia no había terminado. Apenas empezaba. El sol apenas trepaba por el cielo cuando el coche de mi hijo se detuvo frente a la verja. El motor tosió 2 veces y guardó silencio. Yo me quedé quieta, con la nota de Esteban aún entre los dedos. El perro levantó la cabeza y gruñó bajito, como si reconociera un olor antiguo. Mi hijo bajó sin apuro. Traía la camisa arrugada, la barba de días, los ojos con sombra. Miró la casa primero. Luego me buscó a mí. Su mirada tropezó con la mía y se sostuvo, insegura. Hizo un gesto pequeño con la mano, como quien pide permiso para entrar en un lugar sagrado. Abrí la puerta de madera. No dije su nombre. No corría a abrazarlo. Estas cosas ya no se hacen con impulsos. Se hacen con calma, con respeto. Cruzó el umbral con cuidado. Supe que había sentido lo mismo que yo sentía al llegar. Esa paz que te obliga a bajar la voz. Esa luz que desnuda sin humillar. Se detuvo en el recibidor y respiró hondo, como si quisiera guardar en el pecho ese aire distinto. Mamá, dijo por fin. No supe si esa palabra venía del hombre que era ahora o del niño que fui a buscar más de una vez a la escuela cuando lloraba en el recreo. Le ofrecí la mesa del comedor. Servía agua fría. Esteban no estaba. Se había ido temprano a resolver asuntos en el pueblo. La casa nos pertenecía por un rato. Mi hijo sostuvo el vaso entre las manos. Le temblaban apenas los dedos. Pronunció la frase que yo había esperado durante un año y que, sin embargo, ya no me ardía como antes. Me equivoqué, mamá. No respondí. Los errores suelen llegar vestidos de explicaciones. Yo quería hechos. Él lo entendió. Siguió hablando con la voz baja. No supe verte. Pensé que la paz en mi casa dependía de que te hicieras pequeña. Creí que el amor era equilibrio y era control. Me dejé llevar por el fastidio de otros. Tu silencio me hizo creer que aceptabas y me acostumbré a ese silencio como a una comodidad. La vergüenza le entró en los ojos. Los bajó. Se quedó mirando sus manos como si llevaran una culpa escrita. Yo pensé en todas las noches del garaje, en el frío en las rodillas, en el olor agrio de la humedad, en la risa que venía del piso de arriba. Pensé también en la taza de té al sol, en el perro a mis pies, en la nota sobre la mesa. No dije nada. Cuando el dolor se vuelve enseñanza, la voz aprende a esperar. Él siguió. Ella se fue, dijo. Se llevó cosas, recuerdos, muebles, hasta fotografías. No hablo para que la culpes. Lo digo porque entendí que el amor que no se cuida se rompe. Lo hice contigo también. Se me rompió la madre. La frase me tocó un lugar antiguo. Yo era la misma y otra. La mujer que hacía sopa cuando él tenía fiebre. La que vendió su anillo para pagarle libros. La que aprendió a callar para que otros durmieran tranquilos. Y la que ahora sabía levantarse de la mesa sin pedir permiso. Lo miré de frente. No vuelvo, dije. No fue un castigo. Fue una llave. Se escuchó el clic de algo que encajaba por fin. Él respiró, largo. Asintió despacio. No peleó. No justificó. Agradecí ese acto de adultez que llega tarde pero llega. Entonces, abrió la billetera y sacó una tarjeta doblada, escrita a mano. Fui a buscar ayuda, dijo. No por pena, por vergüenza. Estoy haciendo terapia. Aprendo a nombrar el daño que hice. Aprendo a pedir perdón sin exigir absolución. Quiero que sepas que no vine a llevarte. Vine a verte. Me zumbó el pecho con una ternura vieja que no dolía. Apoyé la tarjeta sobre la mesa junto a la nota de Esteban. 2 papeles, 2 caminos, una misma palabra detrás de ambos. Cuidado. El perro se acercó a mi hijo. Le olfateó los zapatos, la mano, la tristeza. Mi hijo lo acarició con los dedos inseguros. En ese gesto, algo se aflojó entre nosotros. Le mostré la casa sin orgullo, sin alarde, la cocina con jarros de loza, el cuarto con sábanas que huelen a sol, el jardín donde la tarde se detiene antes de hacerse noche. Él tocó la mesa de madera. Siguió la veta con el índice, como quien lee una historia escrita en silencio. Nos sentamos afuera. Corté 2 rodajas de pan. Abrí el frasco de mermelada de naranja que Esteban había dejado. Mi hijo probó una cucharada y sonrió sin dientes, como cuando era niño. Se limpió la comisura con el dorso de la mano y se disculpó por el gesto. Viejas costumbres que vuelven cuando el cuerpo reconoce la casa. Quise saber de mi nieto. La voz se me encogió al preguntarlo. Está con ella, dijo. Lo veo algunos fines de semana. Le hablo de ti. Le digo que la abuela está descansando en una casa con limonero y perro manso. Le digo que pronto vendrá a verte si tú quieres. No quiero que conoces versiones deformadas de quien lo cuidó cuando apenas caminaba. Sentí la punzada y el alivio a la vez. La posibilidad de una visita, no la exigencia. La reparación empieza por el permiso. Mi hijo miró el portón como si temiera que la escena se deshiciera con el viento. Me pidió un favor sin grandilocuencias. No me dejes intentar solo, dijo. No me cierres la puerta del todo. No por mí, por el niño.
para que aprenda cómo se vuelve a empezar sin dejar de nombrar el daño. Supe que aquella frase era, en verdad, un compromiso. El mío también. La dignidad que defendí tenía espacio para la ternura. La ternura que ofrecía tenía bordes claros. Vendrás con tiempo, respondí, sin urgencias, sin voces que se impongan, con respeto. Esta casa no te curará por milagro, pero no te herirá, y no transaré mis límites. Él agachó la cabeza y la sostuvo entre las manos. Lloró sin ruido. Yo no lo toqué. Le ofrecí una servilleta limpia. La aceptó. El perro suspiró a nuestros pies, satisfecho de un equilibrio nuevo. En la calle pasó un camión cargado de naranjas. El conductor saludó con la mano en alto. Contesté con la barbilla. La vida siguió rodando con su ritmo ajeno a dramas y culpas. Esteban llegó al caer la mañana. Traía pan fresco y un ramo de albahaca. Saludó a mi hijo con educación sobria. No hubo reproches, tampoco cordialidad vacía. Hubo un reconocimiento de hombres que entienden que el cuidado no es espectáculo. Se sentaron ambos a la mesa del jardín. Yo serví café. Las tazas humeaban como si el día necesitara bendición. Hablamos de cosas simples, trabajo, clima, el limonero que prometía fruta nueva. El reloj de la pared marcó el mediodía. Mi hijo se puso de pie. Dijo que debía irse. Miró a Esteban a los ojos. Gracias, dijo. El hermano de mi esposo sostuvo un segundo de silencio y respondió con la altura justa. Cuídala cuidándote. Acompañé a mi hijo hasta la verja. Me pidió permiso para besarme la frente. Lo dejé. Ese gesto tibio me devolvió una memoria que no lastimaba. El coche se alejó entre polvo y luz. Guardé los platos, lavé las tazas, puse a secar el mantel en la cuerda del patio. El viento lo infló como una vela blanca. Esteban se acercó y dejó la albahaca en un vaso con agua. No dijo nada. Yo tampoco. No hacía falta. La casa tenía su latido, mi vida, su eje. Me senté frente a la ventana abierta. Pensé en las palabras que me arrancaron la piel una vez. Esa habitación ahora es nuestra. Tú dormirás en el garaje, y en las que me la devolvieron sin ruido. Aquí siempre tendrás una habitación. La diferencia era abismal y cabía en una mesa con pan, en una verja que se abre y se cierra sin estrépito, en una madre que aprendió a decir no sin dejar de decir sí a lo que la dignifica. El día siguió su curso. La sombra del limonero se movió un palmo. El perro volvió a dormirse. Yo respiré profundo, con el pecho lleno de una calma que no pide permiso. Sabía que faltaba mucho por recorrer. Faltaba el niño. Faltaba mi propia costumbre de disculparme por existir. Faltaba la decisión final que pondría el mundo en su sitio. Cada cosa tendría su hora, y yo ya no tenía prisa. Quise escribirle una carta a mi nieto. Tomé papel y pluma. Escribí su nombre con una claridad que me hizo sonreír. Le conté del jardín, del perro, del pan tibio, de la mermelada de naranja. Le dije que aquí hay una silla para él, no para cuando otros lo decidan, para cuando él quiera venir. Doblé la carta y la guardé en la caja de madera. La vida, otra vez, tenía la forma exacta de mis manos. Quedaba un ruido lejano que venía del pasado. No me pesaba. Ya no. Al fin entendí que el dolor también se puede ordenar, como la mesa, como las sábanas, como el corazón. La tarde cayó con olor a albahaca y pan tostado, y yo supe que el regreso de quien me olvidó no había sido un desastre. Había sido el primer paso de una disciplina nueva, la de poner límites sin gritar, la de recibir sin ceder el alma. El cielo se volvió cobre, la casa respiró conmigo, y en esa respiración compartida nació el futuro. El verano llegó temprano. El jardín estaba lleno de luz y los limones colgaban pesados como lámparas amarillas. Una mañana, mientras regaba las flores, escuché el portón abrirse. El perro corrió antes que yo. Su ladrido tenía una alegría distinta. Alcé la vista y lo vi, pequeño, con una mochila azul, el cabello despeinado y los ojos grandes. Mi nieto. El corazón me saltó dentro del pecho. Mi hijo caminaba detrás de él, más lento, con una sonrisa cautelosa. Te dije que veníamos donde la abuela, le dijo en voz baja. El niño se soltó de su mano y corrió hacia mí. Me abrazó las piernas con fuerza. Abuela, susurró. Te extrañé. Sentí un nudo en la garganta. No lloré, solo lo sostuve. Su cuerpo olía a jabón y a infancia, ese olor que ninguna distancia logra borrar. Ven, mi amor, le dije. Hay limonada fresca. Entramos los tres. El niño observaba todo. Las flores, las tazas, el perro dormido. Aquí huele bonito, dijo. No como en la casa de mamá. Mi hijo bajó la mirada. Yo fingí no escucharlo. A veces la verdad sale de las bocas pequeñas sin pedir permiso. Nos sentamos en el porche. El niño bebió limonada y jugó con el perro. Reía con esa risa limpia que hace olvidar el ruido del pasado. Yo lo miraba y pensaba que la vida, incluso después de romperse, siempre deja una rendija por donde entra la luz. Mi hijo sacó de su bolso una carpeta. Son dibujos del colegio, dijo. Quería mostrártelos. El niño los desplegó sobre la mesa. Casas de colores, árboles, un sol enorme. En uno había 3 figuras, un hombre, una mujer y una anciana con vestido azul. Esa eres tú, abuela, dijo orgulloso. Te puse cerca del sol porque estás lejos, pero nos ves. Las lágrimas se me subieron a los ojos. Le acaricié el cabello. Siempre los veo, mi amor. Mi hijo me observaba en silencio. Su mirada era otra, más humilde, más consciente. Por un momento, recordé cuando era él quien me mostraba sus dibujos, con las manos manchadas de témpera y la sonrisa de dientes torcidos. El tiempo hace giros extraños, pensé. Un día
sostienes, otro día enseñas a sostener. El niño pidió ir al jardín. Le dije que podía recoger limones. Mientras corría entre los árboles, mi hijo y yo nos quedamos solos. Gracias por recibirnos, dijo. No tienes que agradecer, respondí, pero no negué que me costó. Él lo entendió. Estoy aprendiendo, susurró. No a justificarme, sino a escucharte. Nos quedamos mirando al niño. El perro lo seguía, tranquilo. En esa escena sencilla, sin dramatismo, sentí algo que no recordaba. Orgullo. Orgullo de haberme ido a tiempo, de haber roto el ciclo del silencio. ¿Vendrán seguido? Pregunté. Si tú quieres, respondió él. No contesté, solo asentí. En la vida, algunas puertas se abren sin ruido. Al caer la tarde, Esteban llegó con un pastel de manzana. El niño lo miró curioso. ¿Tú quién eres?, preguntó. Un amigo de tu abuela, dijo Esteban sonriendo. El niño lo observó y luego me miró a mí. Tiene cara buena, dijo con naturalidad. Los tres reímos. Esa risa sencilla borró, por un instante, toda la sombra que quedaba entre nosotros. Comimos en el jardín. El niño contó historias del colegio, de su maestra, de un perro que vio en la calle. Su voz llenaba los huecos que la culpa había dejado. Mi hijo lo escuchaba y yo, en silencio, agradecía cada palabra, cada migaja de paz. Cuando el cielo empezó a oscurecer, se levantaron para irse. El niño me abrazó fuerte. ¿Puedo volver el sábado?, preguntó. Le sonreí. Claro, cariño. Aquí siempre tendrás una habitación. Él asintió, feliz, y corrió hacia el coche. Mi hijo me miró desde la puerta. Gracias, mamá, dijo. No respondió como hijo. Lo dijo como un hombre que entiende que el perdón no se exige, se merece. El coche se alejó despacio. El polvo del camino brilló con el sol del atardecer. El perro se echó junto a mis pies. Esteban se acercó en silencio. Fue un buen día, dijo. Asentí. Sí, fue un buen comienzo. El viento movió las hojas del limonero. El aire olía a esperanza. La noche llegó sin prisa. Después de que el coche de mi hijo se perdió en la curva, el silencio del jardín volvió a llenarse de grillos. Esteban me alcanzó una manta. El perro se acomodó a mis pies. No estás cansada, dijo él. Estás liviana. Tenía razón. Era la primera vez en mucho tiempo que el cansancio no dolía. Esa madrugada dormí profundo, sin sobresaltos, sin sueños. El cuerpo, cuando deja de defenderse, por fin descansa. A la mañana siguiente, el teléfono sonó. Era una voz que no esperaba oír, mi nuera. Su tono era otro, bajo, quebrado, cargado de nervios. Necesito hablar contigo, dijo. No supe si colgar o escuchar, pero el corazón, terco, me empujó a no cortar. Te escucho, respondí. Habló rápido, con palabras que se tropezaban unas con otras. No te pido perdón, Rosa. No sé cómo hacerlo. Solo quiero que sepas que todo se derrumbó. Perdí mi trabajo, perdí a tu hijo, y el niño me pregunta por ti cada noche. No llamo para justificarme. Llamo porque, por primera vez, entiendo lo que hiciste por él y lo que yo te quité. El silencio entre nosotras fue largo. Solo se oía su respiración al otro lado. No sé si algún día podamos hablar sin dolor, le dije al fin, pero te agradezco que me hayas llamado. Eso ya es un paso. Colgó sin decir adiós. Me quedé mirando el aparato, las manos quietas sobre el mantel. No sentí odio, sentí fin y alivio. Esa tarde, Esteban llegó con una caja. Quiero mostrarte algo, dijo. Dentro había fotografías antiguas, mi boda, la infancia de mi hijo, una fiesta donde bailábamos todos, incluso ella, la mujer que ahora pedía perdón desde la distancia. Esteban puso una de las fotos sobre la mesa. A veces, mirar atrás no es para sufrir, dijo. Es para medir lo lejos que llegaste. Me quedé viendo las imágenes. Ya no dolían, eran solo testigos del tiempo. ¿Qué harás ahora, Rosa?, preguntó. Pensé unos segundos. Vivir, dije, pero esta vez, sin quedarme en el garaje de nadie. Pasaron semanas. Mi hijo y el niño venían cada sábado. Traían pan, flores, risas. Yo les enseñé a hacer limonada, a podar el jardín, a cuidar del perro. Las visitas se convirtieron en ritual, sin reproches, sin historias repetidas, solo presente. Un domingo, mientras el niño jugaba con el perro, mi hijo se acercó. Tenía una carta en la mano. Es de ella, dijo. La abrí. Eran apenas 2 líneas. Gracias por cuidar de lo que yo no supe cuidar. Ojalá algún día pueda pedirte perdón mirándote a los ojos. No respondí. No hacía falta. El perdón ya había sucedido, en silencio, el día que elegí no odiarla más. Cuando la tarde empezó a caer, Esteban salió al porche con una guitarra vieja. No sé tocar bien, dijo riendo, pero prometo que no lloverá. Tocó despacio, torpe pero hermoso. El niño palmoteaba, mi hijo sonreía y yo me descubrí riendo también, riendo de verdad. El sol se escondió detrás de los naranjos. El cielo se pintó de cobre y allí, en medio de esa luz, entendí que el amor no siempre se parece al que soñamos. A veces, el amor llega vestido de calma, de respeto, de segundas oportunidades. Esa noche escribí una última carta, no para mi hijo, ni para ella, ni siquiera para Esteban. Era para mí. Decía, me echaron del garaje creyendo que me condenaban al frío, pero me empujaron hacia mi libertad. A veces, perder el techo es la única forma de ver el cielo. La guardé en la caja junto con las fotos. Apagué la lámpara. El perro suspiró junto a la cama y por primera vez dormí con la certeza de que mi historia, por fin, tenía lugar. El otoño había llegado sin avisar. Las mañanas olían a pan tostado y a hojas secas. La casa respiraba tranquila, como si por fin hubiera aprendido a vivir sin sobresaltos. Yo también. Habían pasado varios meses desde aquella llamada. Mi hijo y el niño venían los fines de semana. Esteban se había convertido
convertido en parte de mis días. Me ayudaba con el jardín, cocinábamos juntos, a veces salíamos al mercado. No hablábamos de amor, pero el cariño se respiraba, suave, sin etiquetas. Esa mañana, mientras acomodaba los limones en una cesta, el perro empezó a ladrar. No era el ladrido alegre de siempre, era un sonido tenso, como si adivinara lo que yo aún no sabía. Salí al porche. Detrás de la verja, una figura que reconocí al instante. Cabello recogido, rostro cansado, manos aferradas a un bolso. Mi nuera. El corazón me dio un salto. Por un segundo pensé en esconderme, pero ya no era aquella mujer que dormía en un garaje. Me sequé las manos con el delantal y caminé hacia la puerta. «Hola, Rosa», dijo ella bajando la mirada. Su voz era distinta, quebrada, sin la soberbia de antes. «Hola», respondí. «Pasa». Entró despacio, como si cada paso pesara más que el anterior. El perro se acercó a olerla y, para mi sorpresa, no ladró. Solo la olió, la reconoció y se echó a un lado, como aceptando la visita. Nos sentamos en la cocina. El aire estaba cargado de recuerdos. Ella miraba las paredes, los platos, el jarrón de flores. «No creí que me dejarías entrar», dijo. «Yo tampoco», respondí, «hasta que te vi». Silencio. Un silencio largo, lleno de todo lo que nunca dijimos. «Me equivoqué», murmuró al fin. «Fui cruel contigo. Pensé que eras una carga y lo que eras era un espejo. Tenía miedo de convertirme en ti, invisible, cansada, olvidada. Por eso te hice a un lado». No supe qué decir. Su confesión era dura, pero sincera. El miedo, comprendí, también puede ser una forma de egoísmo. «No vine a pedir que me perdones», continuó. «Vine a mirarte a los ojos y decirte que lo entiendo. Lo que hiciste, lo que soportaste. Yo no habría podido». El reloj marcó las 11. Afueras, el viento movía las ramas del limonero. Dentro, el pasado respiraba con nosotras. «El niño está bien», añadió. «Te recuerda cada noche. Sabe que fue injusto todo lo que pasó. Y quiero que sepa que su abuela no es una víctima, sino una mujer valiente». Esas palabras me hicieron cerrar los ojos. Durante mucho tiempo soñé con escucharlas, pero no así, no desde el orgullo, sino desde la rendición. Y entendí que el perdón no es un acto, es un proceso. Nos quedamos calladas unos minutos. Luego le serví café. Lo tomó con ambas manos, temblando. «No te pediré entrar de nuevo a tu vida», dijo, «pero si algún día puedo venir con él, aunque sea a saludarte desde la puerta está», respondí. «Solo no la empujes con soberbia». Asintió. Las lágrimas le rodaron sin que intentara esconderlas. Me levanté y le ofrecí un pañuelo. Ella lo aceptó y, sin avisar, me abrazó. No como se abraza a una madre, ni como se suplica. Fue un abrazo entre mujeres cansadas que se reconocen después de haber sido enemigas sin querer. «Gracias», susurró. «Vete tranquila», le dije. «A veces, empezar de nuevo no es volver, es irse sin rencor». Salió despacio. El portón se cerró detrás de ella. El silencio volvió, pero esta vez no dolía. Era un silencio distinto, reparador. Esteban apareció en la puerta del pasillo. Había escuchado todo. No dijo nada, solo me tomó la mano. «¿Estás bien?», preguntó. «Sí», respondí. «Por fin lo estoy». Después de que ella se fue, me quedé un rato en el porche. El cielo estaba cubierto de nubes bajas y un olor a lluvia llenaba el aire. Sentía el cuerpo cansado, pero el alma ligera, como si me hubieran quitado un peso antiguo del pecho. Esteban se acercó con 2 tazas de té. «Llueve pronto», dijo. Asentí. El primer trueno sonó a lo lejos, como un recordatorio de que incluso las tormentas pueden ser suaves si uno está a salvo. Nos sentamos juntos. No hablábamos mucho últimamente y aún así todo estaba dicho. El silencio entre nosotros no era un vacío, era un hogar. «¿Te arrepientes de algo?», me preguntó de pronto. Pensé en mi vida, en las noches de fiebre de mi hijo, en la boda, en la muerte de Arturo, en el garaje, en la frase que me expulsó. «Me arrepiento de haber tardado tanto en quererme», respondí. Él sonrió. «Eso nos pasa a todos», dijo. «Creemos que amar es quedarnos, hasta que entendemos que a veces amar es irse». Sus palabras me llegaron hondo. El viento sopló más fuerte y una gota de lluvia me tocó la mejilla. No supe si era agua o lágrima. «¿Y tú?», pregunté. «¿Te arrepientes de algo?». «Sí», respondió sin pensarlo. «De no haberte buscado antes». Le miré los ojos. En ellos no había deseo ni urgencia, solo cariño, limpio, constante, de ese que no pide, acompaña. Nos quedamos mirando la lluvia. El sonido sobre las tejas era un latido. El perro dormía junto a la puerta. El jardín, mojado, parecía un cuadro. De pronto, Esteban fue hasta un mueble y volvió con una caja de madera. «Quiero darte esto», dijo. La abrí. Dentro había un sobre viejo, amarillento. Reconocí la letra al instante. Era la de mi esposo. El corazón se me detuvo un segundo. «La encontré entre los papeles de Arturo hace tiempo», dijo, «pero no supe si debía dártela». La carta estaba dirigida a mí. La abrí con manos temblorosas. «Rosa, si lees esto es porque ya no estoy. No quiero que la soledad te haga olvidar quién eres. Cuida de nuestro hijo, pero no te olvides de cuidarte. Y si alguna vez necesitas apoyo, busca a mi hermano. Él sabrá acompañarte como yo lo haría. Te amé con toda mi vida, y si pudiera elegir otra vez, te elegiría igual». Las lágrimas cayeron sin que pudiera detenerlas. Era como si la voz de mi esposo hubiera cruzado el tiempo para cerrar la herida que me acompañaba. Esteban se acercó y me abrazó, no como sustituto, no como amante, como quien entiende que hay amores que no se compiten, solo se continúan. «Ahora entiendo por qué te apareciste ese día», dije entre sollozos. «No me aparecí», respondió él. «Cumplí una promesa». Nos quedamos así, un rato largo. La
lluvia golpeaba los cristales, pero dentro había calor, refugio, paz. El tipo de paz que llega cuando dejas de huir de la vida. Cuando el cielo se despejó, salí al jardín. El aire olía a tierra mojada. El limonero brillaba bajo las gotas. Todo era igual y distinto a la vez. El perro corrió hacia mí con una pelota vieja. La lancé. Él la atrapó y volvió, feliz. Y pensé, así es la vida. Te lanza lejos, te moja, te ensucia. Pero si vuelves con el corazón limpio, ganas. Dentro, Esteban preparaba la cena. Yo lo miré desde la puerta, sin decir nada. Por primera vez, entendí lo que era el amor verdadero. No el que promete, sino el que se queda cuando no queda nada que prometer. Esa noche escribí mi última carta. No a nadie, sino a mí misma. No hay venganza más dulce que la paz. No hay justicia más grande que el amor propio. Y no hay hogar más seguro que el que construyes dentro de ti. La dejé sobre la mesa, junto a la carta de Arturo. El pasado y el presente, por fin, en paz. Apagué la lámpara. La casa respiró conmigo. Y mientras el perro suspiraba a mis pies, supe que mi historia no terminaba allí. Solo empezaba, sin miedo, sin culpa, sin garaje. El invierno llegó con un aliento frío y un cielo de plomo. Las mañanas se hicieron más silenciosas. El perro buscaba el sol en las baldosas. La casa, aún tibia, parecía pedirme movimiento. No huida, movimiento. Esteban lo dijo mientras partía pan. Deberíamos salir unos días, cambiar el aire, ver el mar. La palabra mar me rozó como un recuerdo lejano. Hacía años que no lo veía. La última vez fue con Arturo y un niño que aún no alcanzaba las olas. El viento nos despeinó y el salitre se me quedó pegado a la piel por semanas. Entonces respondí sin pensarlo. Vamos. Preparamos poco. 2 mudas, una manta, una libreta, un sobre con dinero justo. Esteban cerró la puerta con llave. Yo miré el limonero y le prometí volver. El perro se quedó con el vecino, con su cuenco lleno y una caricia detrás de la oreja. No lloró, tampoco yo. El coche tomó la ruta hacia el sur. Los naranjos quedaron atrás como faroles apagados. El paisaje cambió de color. La tierra se hizo más roja, el cielo más ancho, la luz más descarada. Esteban conducía sin prisa. Ponía música baja. Yo recordaba cosas que creía perdidas. Paramos en una estación pequeña. Tomamos café aguado y compartimos un sándwich. Un niño se acercó a vender naranjas en una bolsa. Compré una, se la entregué a Esteban y él la peló para los dos, haciendo una espiral perfecta. La cáscara perfumó el coche. Me reí sin ruido. Hacía tiempo que no me gustaban los gestos simples. El mar apareció a media tarde. No fue un golpe, fue una línea tímida que creció, azul, hasta ocuparlo todo. Bajamos del coche en un puerto viejo. Barcos cansados, redes colgando, gaviotas con hambre. El viento me abrió la chaqueta como si quisiera comprobar si yo aún tenía pecho. Sí, lo tenía. Y latía. Caminamos por la orilla hasta que se hizo de noche. No hablábamos. Las olas hacían de conversación. Cada retroceso parecía llevarse algo que ya no necesitaba. El pasado, quizá. El miedo, quizá. Dormimos en una posada sencilla. Habitación de paredes encaladas, cama dura, una ventana al agua. El rumor del mar no me dejó dormir. No porque molestara, porque me decía cosas. Me contaba que la vida tiene ese ritmo. Viene, se va, vuelve. Al amanecer, la luz entró como una carta que por fin llega. Esteban ya estaba despierto. Preparó café con torpeza. Le puse azúcar y sonrió. Salimos. Caminamos por un paseo de madera. El aire era limpio y cortante. Un hombre mayor arreglaba redes con sus manos enormes. Me acerqué sin invadir. Él levantó la vista. Buenos días, dijo. Buenos, respondí. El mar está bravo, agregó, pero siempre da de comer. Asentí. Pensé que el dolor era un mar parecido. Nos sentamos en un banco mirando el horizonte. Esteban sacó la libreta y me la puso en el regazo. Escribe, dijo. ¿Sobre qué? Pregunté. Sobre ti. Abrí la primera página. La línea tembló. Escribí mi nombre. Rosa. Después conté la verdad con tinta. La frase que me expulsó del cuarto. El garaje. La bolsa de tela. El coche negro. El perro que me adoptó. La albahaca en un vaso con agua. Mi hijo con los ojos de niño adulto. La nuera con miedo disfrazado de soberbia. El nieto con mochila azul. El limonero. La mermelada de naranja. La carta de Arturo. El abrazo que no compite. El perdón que no pide ruido. Sentí que el pecho se desataba. La mano dejó de temblar. Escribí una frase y la subrayé. No me fui de mi casa. Me fui del lugar donde yo ya no estaba. Esteban la leyó sin tocar el cuaderno. Su mirada fue un aplauso lento. Nos quedamos en silencio, con el sol trepando la baranda. Al mediodía comimos sopa de pescado en un bar con manteles de papel. La dueña tenía manos de harina y ojos de madre. Me sirvió un plato humeante y me preguntó si quería más pan. Le dije que sí. Me puso una canasta llena. El cuidado tenía esa forma sencilla que calma. Después de comer, caminamos por el mercado. Compré un pañuelo de lana barato. Esteban eligió un gancho para colgar llaves con forma de ancla. Nos reímos de nuestra condición de turistas pobres y felices. A la tarde, el cielo cambió. Nubes sucias corrieron desde el oeste. La primera lluvia nos alcanzó a la intemperie. Corrimos hacia un portal. El agua golpeaba la madera con fuerza. Yo jadeaba. Esteban me sostuvo del codo con delicadeza. Me miró como si quisiera asegurarse de que el tiempo no me había restado nada que importara. Estoy bien, dije, y lo estaba. La tormenta duró lo justo. El aire quedó lavado. Salimos del portal. Las calles brillaban como espejos. Una pareja joven discutía en la esquina con palabras filosas.
cosas. Los escuché sin querer. Eran dos que todavía creían que el amor se demuestra cediendo. Seguí caminando. Ya había vivido allí. No volvería. En el muelle nos esperaba un hombre delgado con gorra. Ofrecía paseos cortos en su barca. Vamos, dijo Esteban. Tengo miedo, respondí. Él me tendió la mano. De eso se trata. Subimos. La barca se balanceó. El corazón lo imitó. El motor tosió y la proa cortó una línea perfecta en el agua. La costa se alejó. El puerto se hizo una maqueta. El viento me golpeó la cara como un bautismo. El hombre de la gorra señaló una boya roja. Allí anidan, dijo. Miré 3 aves quietas, desafiando el balanceo. Me sentí una de ellas, frágil, de pie. Cerré los ojos. El aire tenía gusto a sal y a principio. Una idea me atravesó con nitidez. Volveré a la casa distinta. No más visitas en posición de pedir. No más disculpas por respirar. No más lugares prestados. Lo mío, mío. Lo de los otros, con respeto. De regreso, la barca rozó una ola más alta. Me empapé. Reí. Esteban me cubrió con su chaqueta. Su gesto no fue heroico, fue exacto. La noche nos encontró exhaustos. En la posada, una lámpara amarilla nos hizo un círculo de calor. Saqué la libreta otra vez. Escribí una lista corta. Las cosas que me salvaban. El té caliente, el perro, el limonero. Un hombre que sabe estar. Un hijo que aprende sin atajos. Un niño que pregunta por mí. El mar en invierno. Apagué la luz. El rumor del agua me arrulló. Dormí sin armadura. A la mañana siguiente, Esteban recibió una llamada. Lo vi tensarse. Colgó y me miró con un cuidado nuevo. Es tu hijo, dijo. Viene en camino. Trae al niño, también a ella. El aire se cortó en dos. No por miedo, por la importancia. Están aquí, repetí. Aquí, dijo él. En la ciudad. Quieren verte, quieren hablar. No pregunté por qué. Sabía que este viaje nos había traído hasta este punto. No para huir, para tener espalda. Salimos hacia el paseo. El mar era una lámina gris, poderosa y serena. Me até el pañuelo de lana al cuello. Respiré hondo. Sentía a Arturo cerca, como siempre que debí elegir. Esteban apretó mi mano. No te apures, dijo. La vida también llega a tiempo. En la distancia, un coche negro dobló la esquina del puerto. Reconocí la silueta de mi hijo, la mochila azul del niño, el perfil cansado de ella. El viento trajo un olor a sal, a fritura, a promesa. Sonreí sin grandilocuencia. Estaba lista. Esta vez, el mar me pertenecía. El coche se detuvo. Las puertas se abrieron como párpados. 3 sombras bajaron. Caminaron hacia mí. No di un paso atrás. No di un paso adelante. Esperé, con el alma de pie. El coche se detuvo junto al muelle. El viento traía sal y un rumor de cuerdas golpeando los mástiles. Mi hijo bajó primero, luego ella. Por último, el niño con su mochila azul. No di un paso. Tampoco me escondí. Me quedé de pie, con el mar detrás como un testigo. El niño corrió hacia mí. Me abrazó la cintura con esa fuerza que solo tienen los que no dudan. Abuela, te hice otro dibujo. Era el puerto, 3 figuras de la mano y un pez sonriente bajo el agua. Reí. Ese humor limpio desarmó la tensión que nos rodeaba. Mi nuera se acercó despacio, el cabello tirante, los ojos cansados. Rosa, gracias por recibirnos. No hay triunfo en esta visita, solo necesidad. Asentí. Esteban se mantuvo a mi lado, silencioso, una calma que abrigaba. Caminamos hasta el borde de madera. El agua golpeaba el espigón con una cadencia que ponía ritmo a la conversación. Mi hijo habló primero. He venido a escuchar. No vengo a llevarte ni a justificarme. Vengo a mirar de frente lo que hice. Lo miré sin suavizar la mirada. El mar no tolera máscaras. Él respiró hondo. Fui cobarde cuando te callé. Elegí la paz de los otros y te arrojé a la intemperie. Nadie te echó del cuarto, mamá. Te echamos. El aire cambió, no por la culpa, sino por la verdad. La verdad tiene ese peso justo que acomoda los huesos. Mi nuera tomó la palabra. Aquella frase, esa habitación es nuestra, no fue por espacio, fue por miedo. Me vi en tu espejo y quise borrarte. Creí que si te corría, no me alcanzaría la vejez. Me alcanzó igual, pero sin dignidad. El niño jugaba con las sogas del muelle y el perro de un pescador lo olfateaba curioso. El mundo seguía, como debe seguir, mientras los adultos aprendían a decir lo que nunca dijeron. Yo apoyé las manos sobre la baranda y hablé. No me devuelvan el cuarto. No lo quiero. Quiero que este niño crezca sabiendo que el amor no expulsa ni silencia. Quiero visitas sin miedo, límites sin gritos, respeto sin teatro. Mi hijo asintió con los ojos mojados. Te pido permiso para volver contigo, pero a tu modo. No a llevarte, no a mandarte, no a decidir por ti, a aprender. Miré el agua. Las olas venían y se iban, insistentes, pacientes. El mar enseña disciplina, la dignidad también. Esteban dio un paso adelante, no para interponerse, sino para sostener el momento. No haremos discusiones hoy, dijo con voz baja. Hoy fijamos acuerdos. Mañana veremos si los cumplimos. Propuso lo simple. El niño me visitaría los sábados. El padre se quedaría un rato, ayudaría en el jardín. La madre podría venir más adelante, sin prisas, si el respeto se volvía hábito y no discurso. Nadie objetó. A veces lo correcto no necesita aplauso. Nos sentamos en una banca mirando el faro. Mi nuera, con la voz menos áspera, preguntó si podía hablar a solas conmigo unos minutos. Esteban se llevó al niño a mirar las gaviotas. Mi hijo se quedó a distancia, quieto como quien cuida sin invadir. Ella apretó su bolso y soltó. No sé pedir perdón, pero sí sé sostener promesas. Te prometo no volver a tocar tu nombre con desprecio. Te prometo decirle al niño la verdad, que fuiste la que nos sostuvo. Levanté la vista. No le di abrazos
abrazos ni discursos. Le ofrecí mi mano. La estrechó con una gratitud torpe. A veces el perdón es una puerta entreabierta, no un portón abierto de par en par. Regresaron los hombres con el niño riendo por una gaviota descarada que les robó un trozo de pan. Esa risa limpió los restos de sombra. Mi hijo me miró y dijo que volverían al atardecer a dejarme en la posada. No, respondí. Hoy comemos juntos. Hay sopa de pescado y pan caliente. Los invité sin solemnidad. Se sorprendieron. Lo nuevo siempre sorprende cuando no duele. En el bar del puerto, la dueña nos puso manteles de papel y platos humeantes. El niño hablaba sin parar. Mi hijo lo escuchaba con orgullo humilde. Mi nuera sonreía poco, pero sin tensión. Esteban cortaba el pan y me lo alcanzaba primero. Un gesto tan simple como una declaración. Estoy. Pagamos entre todos. Al salir, el viento giró y trajo olor a tormenta. Caminamos hacia el coche. Antes de subir, mi hijo me besó la frente. Gracias por dejarnos entrar por la puerta y no por la culpa. Respondí con la única frase que necesitaba decir. Entren por el respeto y siempre habrá lugar. El coche arrancó. Se alejaron con la promesa de un sábado sin deudas. Esteban y yo nos quedamos mirando el agua. El cielo cayó en gotas gruesas. Me cubrió con su chaqueta. No fue heroísmo, fue exactitud. Le dije sin temblor lo que el mar me había dictado. No quiero volver a vivir pidiendo esquina en la vida de nadie. Él sonrió. Entonces hagamos casa, dijo. No solo paredes, casa. Volvimos a la posada bajo la lluvia. Encendí una lámpara pequeña. Saqué la libreta. Escribí. El mar me devolvió la voz y yo la usé para poner límites. El perdón no me quitó memoria, me quitó peso. Cerré el cuaderno. El perro de la posada se echó a mis pies. Afuera, el faro encendió su ojo y cortó la noche. Dentro, por fin, todo tenía nombre. Fin del capítulo. Próximo. Un regreso al pueblo que ya no será el mismo. Una casa que aprende a ser hogar y un amor que se dice andando. Volvimos del mar una mañana clara. El viaje nos había quitado peso y dejado silencio del bueno. El pueblo nos recibió con olor a pan y humo de leña. El perro corrió hacia nosotros como si hubiera contado los días. La casa seguía igual, pero yo no. Abrí la puerta y el aire de adentro me saludó con una calma nueva. Toqué las paredes, la mesa, las sillas. Todo tenía otra textura. La diferencia no estaba en la casa, sino en mí. Ya no era la mujer que pedía permiso para respirar. Era la dueña de su propio aire. Esteban dejó las maletas en el pasillo. Te traje algo, dijo. Sacó una pequeña botella con arena del mar, para que recuerdes que se puede volver sin miedo. La puse sobre la repisa junto a la carta de Arturo. Ahora el pasado y el presente compartían espacio sin pelearse. Pasaron los días. La rutina volvió, pero no igual. Las mañanas se llenaron de café fuerte y risas. Los sábados, mi hijo llegaba con el niño. A veces venía ella también. Ya no había tensión, solo respeto. Yo servía té y ella ayudaba en la cocina. No éramos amigas, pero el rencor había dejado de tener sillas en la mesa. Una tarde de lluvia, el niño me encontró cosiendo. Abuela, ¿por qué ya no estás triste?, preguntó. Lo miré sonriendo. Porque aprendí a quedarme solo donde me quieren. Y si no te quieren, entonces me voy, pero sin enojarme. Él asintió como si guardara un secreto importante. Los niños entienden mejor las lecciones que los adultos. El jardín creció desordenado y hermoso. Plantamos hierbas, tomates, lavanda. Esteban construyó una banca de madera bajo el limonero. Cada tarde se sentaba allí con el perro y yo leía en voz alta los textos que escribía en mi libreta. Pequeños fragmentos, sin adornos. Historias de mujeres que se fueron y regresaron completas. Historias como la mía. Una mañana recibí una carta del ayuntamiento. Era una invitación para contar mi experiencia en un grupo de mujeres mayores. Queremos que hable de resiliencia, decía el texto. Sonreí. Durante años nadie me escuchó y ahora me pedían que hablara. El universo tiene esa ironía dulce de devolvernos la voz justo cuando ya no necesitamos gritar. Le conté a Esteban. No soy buena hablando en público, dije. No tienes que ser buena, respondió. Solo sincera. Y la sinceridad, Rosa, la llevas en los ojos. El día de la charla me vestí con un vestido azul, el mismo que usaba antes de enfermarme. Llevé el pañuelo de lana del viaje, todavía con olor a mar. El salón era pequeño, con sillas de madera y una mesa al frente. Había unas 20 mujeres, de edades distintas, pero todas con la misma mirada, cansada, valiente. Cuando me tocó hablar, mis manos temblaron un poco. Luego recordé el sonido del mar y el temblor se fue. Les conté mi historia sin drama, sin lágrimas. Les hablé del garaje, del silencio, de la primera noche lejos, de la libertad. Les dije, a veces creemos que el amor nos protege, pero también puede encerrarnos. Y cuando eso pasa, no se trata de dejar de amar, sino de empezar a amarnos a nosotras mismas. Hubo silencio. Después una mujer del fondo aplaudió, luego otra y otra, hasta que todas aplaudieron, no por mí, por ellas, por todas las que un día durmieron en un garaje simbólico y aún así amanecieron vivas. Esa tarde regresé a casa caminando despacio, con el corazón ligero. Esteban me esperaba con el té listo. ¿Cómo te fue?, preguntó. Bien, dije sonriendo. Hoy sentí que por fin mi historia sirvió para algo. Tu historia sirvió desde el día en que decidiste no callarla, respondió él. El sol caía lento. Las sombras del limonero se alargaban sobre el suelo. Y entendí que aquel viaje al mar no fue para escapar, sino para aprender el camino de regreso a mí. El invierno se fue tan callado como había llegado. El jardín
floreció otra vez y el limonero volvió a llenarse de frutos. Cada mañana, al abrir las ventanas, el aire nuevo me recordaba que seguía viva, completa, sin huecos. Una tarde de abril, mientras cortaba lavanda, sentí un mareo leve. Pensé que era el calor, pero se repitió al día siguiente. Esteban insistió en acompañarme al médico. No discutí. Ya no necesitaba demostrar fuerza. La tenía. El diagnóstico fue simple: cansancio, presión baja, un corazón que pedía descanso y ternura. Nada grave, pero suficiente para recordarme que la vida no se detiene, aunque uno haya aprendido a vivirla. Esteban me tomó la mano en silencio durante todo el camino de regreso. No habló de enfermedad, habló de tiempo. El cuerpo también cobra facturas, Rosa, dijo. Lo sé, respondí, pero esta vez puedo pagarlas sin miedo. Los días siguientes fueron lentos. Dormía más, escribía menos, observaba más. El niño venía con su risa de sol. Me traía dibujos de flores, de perros, de casas felices. Un día dibujó una figura nueva, un hombre con barba junto a mí. ¿Ese quién es?, pregunté riendo. Esteban, dijo con orgullo. Tu compañero. Esa palabra me quedó retumbando. Compañero. No esposo, no amor, no salvador. Compañero. El título más digno que puede ganarse un ser humano. Una mañana, Esteban apareció con una idea. Quiero arreglar la vieja casa del molino, dijo. Podríamos vivir allí. Tiene terreno, luz y se oye el río. Lo miré con ternura. ¿Quieres mudarte conmigo? No, respondió sonriendo. Quiero mudarme contigo. Su forma de decirlo me hizo reír. Era sutil, exacto, como todo lo que venía de él. Fuimos a ver el molino. Era una construcción antigua, con paredes de piedra y ventanas altas. Por dentro olía a historia, a madera mojada, a promesa. El agua del río sonaba cerca, persistente. Aquí podrías escribir, dijo él. Aquí podrías envejecer conmigo, respondí. El trato fue silencioso, pero decidimos firme. Hacerlo juntos. Pintar, plantar, volver a empezar. Sin papeles, sin promesas eternas, solo presencia. Esa noche invité a mi hijo y al niño a cenar. Ella también vino. Llevó un pastel de manzana. Comimos todos en el jardín. Hablamos del molino, del río, de los limones. Nadie mencionó el pasado. Ya no hacía falta. Mi hijo levantó la copa. A mamá, dijo, que nos enseñó que los límites también son una forma de amar. Brindamos. El niño aplaudió. Ella sonrió en silencio. Y yo, sin poder evitarlo, lloré. Pero fueron lágrimas de vida, de esas que limpian en lugar de doler. Cuando se fueron, el jardín quedó lleno de risas flotando en el aire. Me senté bajo el limonero y escribí en mi libreta. Nunca fue el garaje, fue mi voz perdida. Y ahora que la encontré, ningún cuarto volverá a quedarme chico. A medianoche, Esteban salió con 2 tazas de té. ¿Sabes?, dijo. Cuando te conocí, pensé que ibas a romperte. Me rompí, respondí, pero descubrí que también sé coserme. El perro suspiró a nuestros pies. El viento movía las hojas del limonero y el aroma llenó el aire. El cielo estaba lleno de estrellas. Y por primera vez en años, no pensé en el pasado ni en el dolor, solo en el presente, en lo simple, en lo que queda cuando uno suelta todo lo demás. El molino olía a piedra y a agua limpia. Durante semanas, Esteban y yo trabajamos sin pausa. Él lijaba la madera, yo pintaba las ventanas. Cada golpe de martillo, cada pincelada, era una forma de borrar el ruido antiguo y escribir nuestra historia en silencio. A veces, al caer la tarde, el sol entraba por las rendijas y el polvo dorado flotaba como si el aire respirara memoria. El perro se echaba cerca del fuego y el río murmuraba su canción de siempre. Esa mezcla de sonidos era mi paz. El día que terminamos, Esteban se sentó a mi lado con 2 copas de vino. ¿Te das cuenta?, dijo. Esta casa la hicimos con las manos limpias. Asentí. No había mentira, ni deuda, ni obligación. Solo amor tranquilo, de ese que no hiere ni exige. Esa noche dormí profundo, sin sueños. Al amanecer, la luz del río me despertó. Me levanté despacio. Escribí en mi libreta la frase que me vino como un suspiro. Cuando dejas de esperar que alguien te salve, la vida empieza a hacerlo sola. Con los días, la casa se llenó de visitas. Mi hijo venía los domingos. El niño corría por el jardín. Ella traía pan caliente. No había conversaciones difíciles, solo costumbre sana. El pasado se había convertido en relato, no en herida. Un sábado, mientras colgaba ropa al sol, el niño me pidió que le enseñara a escribir su nombre en cursiva. Le di papel y lápiz. Escribió lento, concentrado. Cuando terminó, miró su firma y sonrió. Ahora sí soy grande, abuela. Ser grande, le dije, no es escribir bonito, es aprender a no hacer daño. Él me abrazó. Ese gesto bastó para saber que mi historia había valido la pena. Una tarde de otoño, Esteban me encontró escribiendo cartas. ¿Para quién son?, preguntó. Para cuando ya no esté, respondí sonriendo. No de miedo, sino de paz. No era despedida, era gratitud. En una, le escribí a mi hijo: te perdoné el día en que dejaste de justificarse. Nunca fuiste mi carga, fuiste mi enseñanza. En otra, al niño: no repitas la historia de los adultos. Ama con límites, perdona con memoria y nunca, nunca calles lo que te duela. A Esteban le dejé una nota breve, doblada junto a la carta de Arturo. Gracias por llegar cuando nadie venía. Gracias por no prometer, solo estar. Esa noche, mientras el fuego crepitaba, salí al porche con el perro. El cielo estaba lleno de estrellas y el río sonaba más fuerte que nunca. Pensé en todo lo que había sido mi vida. Una casa, una pérdida, un garaje, un coche, una segunda oportunidad. Todo encajaba, nada sobraba. ¿En qué piensas?, preguntó Esteban desde la puerta. En
En que, después de tanto ruido, la paz también hace eco, respondí. Él sonrió, se acercó y me abrazó por los hombros. Nos quedamos así, mirando el agua correr, y por primera vez sentí que no debía nada al mundo. Ni explicaciones, ni disculpas, ni miedo. Solo amor, del limpio, del que no exige, del que se da sin decir. El invierno regresó despacio, sin amenazas. El río bajaba más lleno, más fuerte. Desde la ventana del molino lo veía correr, insistente, como si también llevara prisa por llegar a alguna parte. Yo ya no. Por primera vez no tenía prisa de nada. El cuerpo me avisaba que debía descansar más. El médico lo había dicho con suavidad. Tiene el corazón cansado, doña Rosa, pero sigue latiendo con ganas. Sonreí. No hay mejor resumen de una vida. Cada mañana me sentaba junto al río con mi libreta. Escribía sin meta, solo para agradecer. A veces Esteban leía en voz alta mis frases favoritas. Otras veces, el niño me acompañaba con piedras que lanzaba al agua para verlas desaparecer. ¿A dónde van las piedras, abuela?, preguntó una tarde. Al fondo, le dije, pero no mueren. Se quedan ahí, haciendo peso para que el agua suene bonito. Él asintió. Como tú, dijo. Esa frase me atravesó. Yo era eso, una piedra en el fondo que le daba música al agua. Una mañana gris, tomé mis cartas, las até con una cinta azul y bajé al borde del río. El perro me siguió. Esteban se quedó en el porche observando sin preguntar. Toqué el agua fría, respiré hondo. No lloré, ya no quedaban lágrimas, solo gratitud. Este río, murmuré, guarda mis palabras, no mis penas. Solté las cartas y las vi flotar. El agua las empujó despacio, las giró, las llevó. Por un momento quise correr tras ellas, pero no. Eran mías, sí, pero también del mundo. Habían cumplido su destino, decir lo que yo ya no necesitaba guardar. Esteban se acercó y me rodeó con los brazos. ¿Te arrepientes?, preguntó. No, respondí. Solo entregué mi historia a quien sabe llevarla sin perderla. El viento sopló fuerte y nos salpicó la cara con gotas del río. Me reí. Era como si la vida me bendijera con su propio idioma. Esa noche, el molino olía a pan y a madera húmeda. Mi hijo llamó por teléfono. Solo quería oírte, mamá, dijo. Le conté del río, del perro, de la lavanda. Él guardó silencio y luego dijo, te quiero. No lloré, no respondí con frases grandes. Solo contesté, yo también, hijo, que te encuentres siempre contigo mismo. Colgué. El fuego crepitaba. Esteban puso una manta sobre mis hombros. Nos sentamos juntos. El perro suspiró a mis pies. Miré las brasas hasta que se convirtieron en puntos de luz. Y pensé que la vida es eso. Fuego que se apaga despacio, pero deja calor. Antes de dormir, escribí mi última frase en la libreta. No todos los finales son tristes. Algunos solo son silenciosos, como el agua que se lleva lo que ya aprendiste. Cerré la tapa, la puse sobre la mesa y apagué la lámpara. El río seguía sonando afuera, fiel, eterno. Y mientras el sueño me envolvía, supe que todo, el garaje, el mar, las cartas, el perdón, había sido necesario, porque cada herida me había traído hasta aquí. Mi casa, mi paz, mi nombre, mi voz. El río siguió su curso y yo, por fin, también.